esimene Balti turniir oli 2011 aastal, mis tähendab, et ma olen Balti turniiri mänginud juba 7 aastat. Kõige rohkem on mul meeles 2013 aasta Balti turniir, sest et seal ma olin ka oma esimese värava. Peatreeneriks oli siis Katrin Kaarna ja minu teada aga me võitsime selle Balti turniiri. Eesti esindamine on alati väga uhke ja tekitab auhinnus ja iga aasta see tunne kasvab ja kasvab, mida rohkem ma seda särki ka selga tõmban. Minu soovitus oleks noortematele see, et nad jälgiksid alati oma unistusi ja teeksid selle nimel, näeksid vaeva ja kui neile meeldib jalgpalli mängida, siis kõik tuleb iseenesest ja lisatrennid ja kõik see on alati aitab kaasa. Muidugi kõige tähtsam on see, et sulle meeldib see, mida sa teha tahad.